Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous encore cette semaine. Merci d'être fidèles à nos émissions, à nos médias, à nos vidéos sur Internet aussi. En tout cas, aujourd'hui, une belle émission de cuisine puisque on aura des invités aujourd'hui, des chefs d'entreprise qu'on connaît depuis longtemps, hein, qui ont déjà pris leur retraite, mais qui nous font le plaisir de revenir nous voir de temps en temps. Il y aura Calix aussi aujourd'hui avec un petit, comment il appelle ça ? Il est parti rôder et la di amoin konmsa, i sa amenn in rougay zandouy parske Julie vé manzé in rougay zandouy zordi. Épi apré, ba, Julie i èm rougay zandouy, apré bouyon koki. Sa, sé bann zafèr li èm bien sa, hein. Donk, du coup, nou nora in rougay zandouy, nou nora osi dé kay, dé kay farsi. Sa, sé Toto ki va fé lé kay farsi. Zordi, nou la tié lé kay dernièrman. Ma pa u le tan de pran dé zimaz de sé kay-la, mé an tou ka, nou remèrsi Guillaume, ke la u le plézir de ramenn anou 15 kay, mé dan lé 15 kay, i rès ke 11, puiske na kat la pri la zèl, la parti, la volé, la parti. Donk, du coup, ba, Daniel la di amoin konmsa ke i rès 11. La di amoin, vo mié li tié tout de suit parske sinon sa, lé 11 osi va alé. É apré, mé na in poison, in poison, in tazar, in gro tazar ki fé apépré 4 kilo, é nétoiyé é tou avèk la poissonnerie Idam à Cambuston. É la, sé Bernard ki va kuiziné tout sa. Donk, on a trois cuisiniers aujourd'hui. On a Toto d'un côté pour les cailles, Calix de l'autre côté pour le rougail zandouy, et puis Bernard pour le poisson. Puis après, on passe une bonne journée, un bon après-midi sur Kanal Austral, bien entendu, dans cette émission Plaisir Créole, cette émission de cuisine ke zot i koné depuis tellement d'années ici à La Réunion et dans l'océan Indien, bien entendu. Allez, nous retrouve tout à l'heure quand tout le monde sera là pour commencer cette émission de cuisine. Allez, à tout à l'heure. Toto, dé k'i ariv, ou komans ataké alor ? Ben, le feu de bois lé alimé. Le feu de bois lé alimé, oui, ben Daniel la alim le feu de bois ce matin. Bonjour Jean-Claude. Sa va bien ? Bonjour Jean-Claude. Mé ou profit lokazion. Mi vien trouv madam la koté Liaway. Di amoin li gard anou toultan, fé in ti big up pou li. Ouais. Alor, li va konprann ke se matin, ma vien koté Liaway, mi fé in ti big up pou li. Oublié. Mé sé in vié madam, li di amoin, di li lé jenn, mé... Ah, di li lé jenn, lé bon, alor. Li va rekonèt ali, alor. Li va rekonèt pou ki sé ki. Lé bon, dakor, ok. Apré, bof. Mé lé konm dabitid, konm in vandredi. Ba oui, ouais, ouais. Isi, Basin Labou, la, ou koné, dan périod livèr, i fé in ti pé froi. Ouais, ouais. Apré, la pli i tonm in ti pé tazantan. Ben, lé bon pou nou. Dan lès, la, la pli i tonm in ti pé, ben. Dan lès, nou gingn touzour la pli. Ben voilà, ben, zordi, sa fé in kay farsi, oh. Ben. Hein, in kay farsi. La ou la komansé a mèt, fé bouyir la, dé tomat avèk pomdetèr dedan, hein. Ouais, voilà. Voilà, tomat avèk pomdetèr. Ba, ouais, moin, mi pran bann gro, gro pomdetèr. Hein ? Non, lé bon, sa. Ouais, ouais. Ah oui, néna bann ti konmsa. Ah oui, mé la, bann ti, ti ladan. Ouais, ouais. Apré, kan ou fé la fars, la fars, normalman, néna in fason de fèr kan i fé ke la fars. Ouais, ouais. Mé kan ou fé fouré, fouré dan dé kay zordi, dan dé kay, oubien dan in poulé, ninport, ou azout in ti pé pomdetèr dedan. Ah ouais, i alourdi in ti pé. Voilà. Hein, i rann ali in ti pé pli fèrm. Ouais. Hein, ben, lé bon, la. Nou va éséyé. Lé bon, la. Calix, li vien avèk in zandouy, la, la, sa fé in zandouy. É tout moun i di, lé zandouy, ou va fé lé zandouy, hein. Li antann pa, oui, kan li va gard télé, ou va oir. É apré, Bernard va fé in kari poison, ou, mi koné pa koman li va fé le poison, in tazar, ke nou va oir dan in ti instan. La fine arivé, lé la, le tazar, tout. Moin la filmé se matin, é donk, nou va oir in instan. Hein ? Ouais. Lé bon, alor. Alé, ben, nou retrouv in instan, alor. Ouais. Le feu de bois i donn bien zordi, la. Ah oui. Sa va, ya ? Ben, le boi, li va komans in pé sèk parske le boi lé in pé mouyé. Sa, sé boi létshi, sa. Hein, boi létshi, ouais, Krishna la parti koupé pou nou. Krishna osi sera la zordi. Ouais. Hein, Atouman osi sera la zordi. Apré, nou nora dé zinvité osi. Ouais, nou va invit mésyé Roland Padavatan. Padavatan. Ouais, lé bon. Apré, bon, konm ti vandredi, nou pas in ti zourné avèk. Alé, bon, dakor, alor. Ouais, sé in super mésyé. Ah oui. Donk, é mésyé Roland Padavatan lété osi avèk nou, sété in ansien shèf d'antrepriz. Voilà. É lété osi avèk nou a Bruxelles. Voilà. Hein, li la partisip osi a la vizit de Bruxelles avèk nou. Apré, li lé in zanti madam. Ah oui. Ben, li va mèm pétèt son madam avèk li. Son garson, sé in zanti marmay. Ben, lé bon. É on verra tout à l'heure. Ouais. Ok, alor. Lé bon. Ben, lé bon. Alé. Malo, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, sa va, sa va bien ? Ben, dé k'i ariv, ou komans lé zariko, la ? Ah, ben, ou travay manèv. Ben, travay manèv, sa, zariko lé planté à Saint-Louis, sa, hein ? Oté, lé zoli, té. Ah, lé zoli, hein. Calix i amenn sa. Hein, Calix parti voir kèlkin, li plant laba. É bin, nou va alé voir in kou lo moun tout suit. Hein ? Ah, non, ouais. Parske Calix la fé in ti vidéo. Konmsa, voilà, omoin konmsa, nou va konèt kisa la planté, kisa la kas lo zariko tout. Lé bon ? Oui, lé bon. Apré, nou revien. Lé bon. Hein ? Lé bon, alor. Ok, ok. A talèr, alor. Mésyé Jonas. Oui. Gard amoin in kou, va. Atann, atann. É, ah, ou apèl mésyé Jonas, ou ? Oui. Ou abit Sin-Lwi ? Oui. Mé la, kosa ou pou fé, mi oi ou dann karo zariko gran matin, la ? Ma pa, ma, atann. Ma pa mas zariko. Ah bon ? Zariko pa masé, la. Pou kisa, sa ? Pou Kanal Austral. Eh, pou patron la, koman i apèl li ? Calix. Ah non, pa moin lo patron. Ah. Jean-Claude. Ah, sé pou Jean-Claude. Jean-Claude, hein. Jean-Claude, ouais. Bin. Voilà, bin. Sé Jean-Claude. Ma di ali aou la plant sa. Lé bon ? Oui. Nou va fé zanbrokal oubien fé kui a koté. Voilà. Hein. Bone zourné, ou gard in pé Kanal Austral ? Bin, mi gard bann zafèr. Hein. Bin. Dakor. Bin, ni artrouv. Bone zourné. Alé. É bon, osi parèy. Mèrsi. Alé. I grin vit, Toto ? Ah oui, hein. Si tout bone shoz, i pran lo tan. I pran lo tan, hein ? Mé bon, alor, pran lo tan, bin. Pran lo tan, sé in bone afèr. Bann shoval i manz tout zafèr, bann kabrilèt, tout zafèr i manz, hein ? Ah ouais ? Ok, mé sa la grosi. Jet 31. Bien lé plin. Jet 31. Lé plin ? Ah non, sé in bonom, sa ? Bonom, sa. Tout suit, bouyi la, alor. Ah. Mèt ali o fé, fé bouyi ali in pé, apré i asézone ali apré. É frikas, di pa i asézone lo grin, hein, frikas lo grin. Dé kari, on commence toujours avec les épices, les oignons, l'ail, et dans un instant, tous les trucs. Néna gro piman osi la, parske dan lo zandouy, sa mèt gro piman osi. É lo zandouy, sé pork, poulé ? À mon avis, pork, sa, hein. Mé lé ankor dan la glasièr de Calix, é Calix dan lanboutéyaz dan shomin. Dakor. Bon, li va arivé apré, hein. Ouais. Ouais. É nou lé an avans, nou, la, zordi. Ouais, nou lé an avans. Sé lo foi. Hein ? I miks pa pou fé la fars, hein, i koup. Lo foi, oui. Hein ? Ba, sinon, sa sra tro fin, hein. É zézié, ou miks ? Bin. Zézié, hein. Mèt lo kèr osi avèk ? Lo kèr, sé lo poumon. Lo kèr, sé lo poumon ? Hein ? Touzour, sé lo pov ki fourni lé, koman i di sa ? Fourni lo san dan lo kor. Ouais. Hein. É sé li i amenn la vi. Hein. Donk, fo pa manz ali ? Ah, lo kèr ? Hein. Ah, mé lo vant, la tèr i manz. Hein. La tèr i manz. Bin alor, poukosa sa, lézot i manz pa ? Hein. La, ou pran lo pomdetèr, sa sé pou la fars, pou lé kay. Hein ? Ou pran gro pomdetèr parske ou sa va rapé. Rapé lo pomdetèr. Hein ? Lé bon ? Alain, koman sa va ? Bonjour, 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 ti lékip Kanal Austral. Eh, ou bon, abiyé tout ? Ah oui, mé lé abiyé k'i fo, hein. Lé bon abiyé. Bin, i paré zot la parti la pèsh, zot, dé Calix. Ah oui, zot la parti la pèsh. Regard lo poison i gingn. Parti la pèsh, ou gingn zangi. Ah non, pa gingn zangi, ou gingn zandouy. Dopi Sin-Lwi, ma mèt ali tranpé dan lo, moin, tir in pé touzour lo sèl dedan. Ah ouais, ouais. Sa sé zandouy, lo sharkitié de Sin-Lwi, sa. Sin-Lwi, Étève, Baskèl. Voilà, hein. É la, ou trouv in ti rougay zandouy, hein. Bin. Avèk gro piman dedan, parske ma la pran gro piman. Gro piman, i larg in ti pé, lo ti piman osi, fo larg in pé. Ah, bin, oblizé. Bin, mé oblizé larg in ti pé la viann konmsa dedan. Ah bon, lé daron i fé la viann konmsa pou larg dedan, alor. Ah, ouais, ouais, sa sé in pé zorèy, sa. Zorèy, zorèy, la tèt, tout avèk. Bin, bin. Lé bon, alor. Fromaz, fé fromaz, normalman. Lé bon, ok. Lé bon. Malo, aou désid nétoiy in kou oté la, zordi alor. Mèt in pé prop, hein ? Ouais. Parske té in pé, défoi, bon, mèt in pé lord. Voilà, hein ? Ouais, ouais. Mé bon, la kuizine, sé sa, hein ? Mèt lord osi, tanzantan, hein ? Voilà. An atandan, nou va trouv in ot ranplasman. Alor. Ah, trouv in ot ranplasan, ou ? Non. Mé Malo lé ranplasab, ou ? Pèrsone i pé pa ranplas aou isi. Non, non. Hein ? La pa toultan mi sa nétoiyé. Mé ma fine di aou lé iranplasab. Pèrsone i pé pa ranplas aou isi. Bon, bin, dé k'ou ariv, komans fé bouyi out, oui, sa lé oblizé, sinon i manz pa, domin matin, manz. Bin la, va donn amoin in bon fé, omoin, konmsa la, hein. Bin. Li va alé bien, alé pli vit. Hein ? Lé bon ? La gard in fé, lékèl, bin la, i sèrv pa. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa va, in kou, Bernard, Bernard, koman sa va ? Atann, mi vien lot koté, parske isi i fé noir. Hein, bin, ou lé bien ? Bien, bin, dousman. Alor, i paré ke zordi sa fé anou in bon afèr, in kari poison. Ah, mi koné pa, a ma fason, i dépan kèl poison. Ah non, non, sé in tazar. Tazar, li lé antié ankor. Donk, fo koup, hein. Fine nétoiyé, hein, nétoiyé, ékayé par la poissonnerie Dame, hein. Ouais. Hein, d'ayèr, sa fé in ti tour oir azot. Lé bon, non ? Sa fé in ti tour oir azot, hein. Ouais. Lé bon ? Sa va, azot. Alon, alon. Alon, bann poison dan kabiston. Bon. Hein. Poison péi. Hein. Sa sé tazar. Viv anou tazar. Viv anou tazar. In péi i di viv anou Job. Hein. Zorèy i di Job. Ah bon ? Anou di tazar. Tazar. Lé bon alor. Hein, konm bann notèr Sin-Benoi, anfin, mi plézant, hein. Non, non, pa mèt tazar. Mèt tazar dési la tab, la. Non, nou plézant, hein, mèt tazar, hein, dakor. Fé in ti koukou pou li alor, hein. Lé bon alor. Mé la, sa ou prépar ali pou nou alor ? Pa de sousi. Bernard sa kuizine sa zordi la. Bernard. Bernard, Bernard, sé la baronne, Bernard, gou kréol. Ah oui. Ouais. Kaz kréol. Eh, pa kaz kréol, gou kréol, li. Bin voilà, in tazar. Lé kosto, tazar, hein ? Zoli, hein ? Hein. Tazar, sé bann demoun lé rish, sa, non ? Akoz demoun lé rish, tiens, ou komans pa ankor. Déza, se matin, ma fine di in afèr. Ah ouais. Sé bann tazar, sé bann notèr, sa, mé non. La mèm idé, bann demoun rish, tazar, non ? Mé non, mé, ba, pa forséman. Ou la fine vi in tazar, lé oki, ou ? Ah ouais ? Bin, bon, sa, sé in tazar. An fèt, sé la famiy dé Vivano. Hein ? Mé sa, sé in poison ke nou la manzé bokou kan papa té pésèr. Lontan, anfin, kan li té pésèr avan li lé parti, hein. Donk, nou té manz bokou sa. Donk, li lé nétoiyé, ékayé, hein, konm nou vien de voir talèr, hein. Sé in pé, parske sé in poison in pé dir, donk nou pé fé frit ali par morso épi fé sos la, gingn dedan. Ah bon ? Ba, lé bon, fé konm ou vé. Lé bon, parske sé in poison dir, sé pa poison rouz. Lé bon, alor. Ok, alor. Fine nétoiyé, sa ? Ah, fine nétoiyé, bin, rès in kou dékoupé, hein. Pi pétèt fé in ti pé lé finision sur lé zékay, pétèt, hein. Ouais. Sur lé zékay, fo donn in ti kou, hein. Ouais. Lé bon ? Ok ? Lé bon, alor. É la ou sa fé bouyi out troi zandouy, hein ? Apré, mi koup bann ti bout la viann, mi larg dedan tout suit. Ouais, ouais, ouais. É, mé la, mi sa mèt ali, mi mèt in gro fé, apré mi fé in ti fé, omoin li pèt pa. Moin pa garot ali, moin, zordi. Ah, ouais, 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 ouais. Mèt pa son linsèl, moin, la. Mé lo zandouy lé in pé mèg, koman ? Ah, ah. Bin. Sa mèm lé méyèr. Sa mèm lé méyèr. Sa rienk la trip, sa. Sa rienk la trip, alor ? Anfin, néna bann ti bout zafèr dedan osi. Bout la viann dedan, anfin, bout bon morso la trip dedan. Morso gra. Bin. Ouais, hein. Lé bon, alor, ok. Hein, bon, in ti rougay zandouy zordi. Bin, dan zandouy, mèt pa bonpé zépis, sa, de tout fason. Hein, lé la, lé zan sou zépis, an dan la li. Tomat, fo mèt in kantité sifizant pou tir lo sèl. Tomat, zoignon, piman. Piman, ah, sa, nou oubli pa. Ouais, lé bon, alor, ok. Ou fé èk safran oubien ou fé rouz, ou ? Ouais, ouais, hein ? Ou fé in rougay zandouy rouz oubien rougay zandouy zone ? Eh, li tonm rouz, oui. Ouais, parske si ou mèt safran, li tonm pi rouz. Hein ? Bin, fé in vré, alor, in vré rougay, la, pa safran, li, non ? Normalman, nou vien antann isi la, ki vien di. Oui, mé apré, la, shakinn, ah, ou fé konm ou vé. Hein, konm di Bernard, la, li fé son poison konm li vé. Voilà. Hein, é apré, pourvu ke pou manzé, lé bon. Voilà, voilà. Lé bon, alor, hein. Koman i di sa, ou ? Shakinn i anbras son madam a sa fason. On diré néna in tèrm i di sa. Hein. A di shakinn i anbras son madam konm li vé. Bon, alor, ok. Ah, dékoup pti, ouais. La tèt, zorèy, anfin, tout bann ti morso la. Sa i mèt dan zandouy osi, sa. Ouais, ouais, i konplèt avèk lé zandouy. Konplèt avèk lé zandouy. Mé fo koup ali fin, omoin, konmsa, li bouyi pli fasilman, li kui pli fasilman. Parske anou, nout problèm isi, sé lo tan, nou, hein. Ah oui, voilà, sé sa. Hein, nou gingn pa atann 3 zèr de tan de kuison. Hein ? Ouais, i fo, épi, mé i fo, i fo prann lo tan k'i fo. Voilà, voilà. Donk, mé si kèlkin, si li vé koup in pé pli gro é atann in pé plis de kuison, li pé, hein. Voilà. Ouais. Mèm pou manzé, pli fasil konmsa. Voilà, voilà, voilà. Bernard, lé bon, alor, lo poison, hein, sa va, la ? Sa koup, mèt la, sa koup ali, la. Lé bon, ok. Bernard koup lo poison, la. Bin, lo kou lé dir, solman. Hein ? Lo kou lé dir. Lo kou lé dir ? Hein. Tan ke sé pa son tèt té dir. Ouais, pa son tèt, kan mèm. Kan son momon la alé konmsa, alé pa bèk lé zin la, la. Ouais. Pa ti bèk lé zin la, li. Bin, pou sa, hein ? Lamson, hein ? pa lézin. Kréol i di lézin, hein ? Lézin, lamson. Mé kréol, sé lézin. Hein ? Lézin. Ah, ousa ou té koné lézin, ou ? Té koné lézin, ouais. Ouais. Moin osi, bann pésèr lontan i di lézin, sa pa di lamson, hein ? Ouais. Avèk lézin. Sé pa manzé, la, non ? Ah, i fo anlèv tout bann, ah oui, la, la. Ah oui. Hein ? La, ou rap mèm ? Ah, moin rap sa. Ah, lo pomdetèr, hein ? Sa, sé pou la fars de poulé. Ah non, la fars de kay. Kay. Hein ? Lé bon, hein ? É Toto, lo foi, ou koup ali an ti morso konmsa ? Hein ? Oh, lo foi, apré, ou mix sa. Ah, pa lo foi, lo zézié, hein ? Apré, ou mix sa. Voilà. Zordi, na la kré, na lardoiz, na léponz. Dayèr, na lardoiz, papa fine pran la kré, ékri lo, zot la vi, o débi, ma ékri lo, mintnan, mi ékri lo program sur un tableau noir avan de démaré. Ou voi ? Ou la vi, Calix, hein ? Hein ? Lo profésèr, kan li rant lo matin, la dat, tout li mèt. Ma pa mèt la dat. Fo pa mèt la dat, bin. Mèt la dat, alor. Omoin, li oubli pa, li mémoriz. Lé bon, alor, hein. Kay farsi fason Toto, poison tazar, é apré, bay Bernard. Bay Bernard, épi rougay zandouy par Calix. Ouais, voilà, hein ? Voilà. Mé bon. Koman la di, rogard bien. Hein, rogard anou bien. Rogard anou bien. Bienvenue dans Plaisir Créole. Lé bon, ok. Pa mové, sa. Malo, kosa ou parti rod in vilin boit tomat konmsa ? Hein ? Solman, lé vilin, mé ankor bon. Ankor bon ? In boit tomat, gard sa koman lé vilin, lé rouyé. Li la pa gaté rien. Donk, i vé dir konsèrv, sé konsèrv. Li pou fé la salad gouté, moin mi èm pa tro légim, moin. Ou lé alèrzik légim, ou ? Bon, sa sé in boit tomat pou razout in ti pé dan, mélanz in ti pé avèk lo tomat normal pou lo zandouy, hein. Bon, sa, sété sa, koman i di, in boit tomat an boit. Boit tomat an boit. Alor, lo boit tomat la, hein, li té la dopi lontan, omoin 4, 5 an, dan in koin, koinsé laba. É la ou la rouv ali, li lé ankor bon. Bin non. Lé pa gaté. Non, non. É bin, di donk, konmkoi ki kan i di boit de konsèrv la, hein, li konsèrv bien, hein. Li konsèrv. Li konsèrv, hein. Voilà. Bon, bin, shapo pou sèl la invant lé boit de konsèrv, hein. Ouais. Sé dan lé zané 1950, 1955, sa, kan la invant lé promié boit de konsèrv. Ah bon ? Ah, ouais, ouais, ouais. Avèk sak i apèl lévolision, koman i apèl sa ankor, ah, lévolision industrièl, hein, kan banna la komans trouv lé mashine, koman i fo fèr é tout sa. Dakor, dakor, dakor. La, la komans invant lé boit de konsèrv. Sa té pankor arivé ankor, moin. Ah, 1950, 55, non, pankor. Bin, té pa loin. Té pa loin. Pa loin. Bon, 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 bon. Bon, bin, big up boit konsèrv, hein. Bin la, ou prépar zépis, ou ? Ba. Bon, va dir amoin talèr. Mé bon. Hein, Alain osi, la, ankor o zépis isi, la. Voilà, mé tomat mintnan, la. Voilà, nou ankor préliminèr. Par kont, lodèr zandouy la, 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 i san, hein. Promié ji. Promié ji, lé bon, fini, hein. Promié bouyaz. Promié bouyaz. Promié bouyaz. Bin. Hein, lé bon. Mé Julie la arivé. Bin, ou lé an blé zordi. Lé an mod blé. Blé, blé, blé. Bon, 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 bon. La ou sa mix in pé piman, gro piman. Oui, voilà, ma mix in ti pé tomat avan. Oh, la mix tomat osi, fo kari poison, hein. Non, mé tomat, fé kari, mé é sa, sé lay zinzanm, hein. Sa, sé lay zinzanm. Ah, la pa zinzanm, atann. Ou mèt pa zinzanm dan poison ? Ah, ouais, ouais. Mé la, la, sa, la, la, ma fé dan nafèr é tout, mé sé rienk lay avèk dé sèl. Ah, rienk lay avèk dé sèl dedan, hein. Lé bon, hein. Zoignon lé bien. É la ou sa mix dé gro piman. Sa lé pa for, hein. Ouais, parske la, nou fé in émision de kuizine, nou na troi kuizine, donk i fo ke lé jan i puis suiv, hein. Voilà. Hein, kan nou altèrn d'in pla a in ot, hein. Mé tout le moun, dopi le tan, i koné koman i lé, hein. Non, mé apré, talèr, mi èksplik, kan nou ariv laba, oui, kan nou ariv laba, talèr, nou va èkspliké. Koman, kosa néna dedan. Mé bon. La, ou la di konmsa, ou fé le pla an dernié, ouais. Ouais, an dernié. Hein, parske ou prépar lé zépis avan. Ouais, prépar lé zépis avan. Lé bon, la. É sa mix pa tro bien, ou mix bien mèm, hein. In ti pé. Ah, in ti pé alor. Nou va oir in instan. Fo li rant dedan, ouais. Koman, lé bon, non ? Banna, solman la, dopi talèr la mèt aou, la rienk fé zépis. Dopi ou la arivé, ou la rienk sa mèm. Ah, konm di, i fo touzour inn pou fèr, fo touzour inn. Zordi, donk, trap aou. Ah oui, hein ? Ah, sé sa. Bin, dabitid, trap Malo, hein. Malo di, zordi, trap pa li. Défoi. Moin, sé le segon, moin. Ouais, segon, hein. Koné toultan Malo mèm, sa, zépis, hein. Ouais. A di, zordi, li préfèr. Malo, li nétoy la tab, moin, mi ash zépis, donk, voilà. Kanal Austral, isi, nou, nou rogard pa. Nou lé solidèr. Li fé sak li fé. Voilà, nou lé solidèr, hein. Exactement. Toto, ou la fé in pé tomat griyé. Apré, nou fé rougay. In ti rougay dakatine, in. Na lontan ou la pa fé rougay dakatine isi, in. É la, ou sa fé ali dan pilon zordi, ou di amoin ? In, non, parske Toto, li fé rougay dan marmit zénéralman. Ah, oui. Zordi, li fé in ti kou dan pilon. Ah, moin, mi préfèr dan pilon, moin. Non, pa sir tomat, si la brèz, tout la. In, moin, mi préfèr dan pilon, moin, parske mi trouv ke lo gou lé pli otantik. Ah, dakor, dakor. Dan marmit, li kui in pé, donk apré, bon, Eh oui, mé apré, dakatine la. Dan marmit, sé in rougay dakatine. Apré, dan pilon, i fo nou griy in kou lo pistas, kraz dan pilon. Ouais, proshèn foi. Lé méyèr ankor, sé. Mé bon, alor. Mé konmsa, ti boug la, koman li va fé apré ? Sa sé in mashin, sa, in, koman, in jèrmanik. Koman i apèl jèrmanik la ? A koté la Frans la. L'Allemagne ? L'Allemagne. Oui. Ah, moin, totalman, défoi, mi koné plis lo mo an anglé ke fransé. Oui, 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 oui. In, lo ti marmay alman la, koman sa fé apré ? Ali ? In. Mé li manz rapid. Li manz rapid. Na lontan li manz, in, ouais, marmay la, dopi konbien d'tan li lé su lo bwat la ? Pistas, li doi fé viv lontan demoun, in. Ah, ouais, ouais. Ou voi pa marmay koman lé an form la ? Ah, ouais, ouais, zamé vièyi. In rid la pa u. Ah, ouais, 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 ouais. Bon, bon, sa va, banna, alor. Kakawèt lé touzour bon, in, pou bonpé d'shoz. In moulin la, sé bon konmsa, sa, in ? Ouais. I pèz in kou, in kou, apré. Mé sé konm i fé. Sa i di la, la star, la star. La star la an blé zordi. La star la an blé, in, in. Ou la an blé koi ? Kèl blé ou lé, ou la ? Bleu roi. Ah bon, mi kroi ou té an bleu marine, moin, non, pa bleu marine. Bleu roi. Ou pa bleu marine, ou la ? Non, c'est bleu roi. Bleu roi. Voilà. Bleu roi. Alors, bleu roi. C'est ce qu'il faut. Na bleu océan osi. On a le bleu, blanc, rouge. Le rouge, on le voit pas forcément, c'est un peu discret, mais bleu, blanc. Dakor. I voi ke sé livèr la, parske ou la garoté, ou la, in ? Moi, j'aime une femme bleu nuit. Ah ben, tu as bon goût, Calix. Bleu nuit. Bleu nuit. Ouais, bleu soir. Bleu soir. Non, mais pas la soie, le soir, comme le soir, le soie, comme le tissu, quoi. Le soir, la soie. La soie. C'est ça, c'est joli, ça. Pa soir, in, pa soir. Non, la soie. Sa kanay i di aswar la. Ouais, ouais. É Calix, toultan ou parfoi ? Parfoi. Non, mé gingn pa réponn amoin. Pa soir. Pa soir. Voilà, pa soir. Ti bien sa la défoi la. Non, mi vé pa ditou. Non, non, mé la, konm li tous la, la, in. SOIE. Oui, voilà, voilà. Enfin, apré, on a AUSOI osi. AUSOI. Ah, bien sûr, osi, in. À propos de AUSOI. In, parske si nou na in fé zordi, sé akoz de AUSOI. Tout à fait. Nous remercions encore AUSOI. Et n'hésitez pas à prendre contact. Lé bon, alor. Voilà. Di ou manz pa koshon, manz por. Mé mi manz pi koshon, mi manz por, konm la. Voilà. J'ai changé. On n'a pas aujourd'hui. Voilà. Eh ben, dis donc. On mange plus de ralouf. Ouais, ouais. É sé koi, konm la, Julie i koz rienk konmsa. Ralouf, machala, é tout sa. Mé demin, si néna dé zékstrémis i trèn par la, la, mani waouh. Ah non, absolument pas. On n'est pas de ce côté-là, moi. Atann, komans, arèt in ti pé zistoir. Moi, alors, fo koz kréol, mé dakor, mé bon, apré, non, moi, j'adore cette culture orientale. Kan ou frékant demoun, ou koz de... Eh, l'Inde, arèt in ti pé, s'il te plaît. L'Inde, là, à côté un petit peu, c'est un mélange de cultures. Donc, c'est la culture orientale. Moi, j'aime beaucoup aussi. C'est beau, c'est joli, les danseuses orientales. Moi, je vois plus ce côté-là, mais pas trop le côté extrémiste, comme on dit, ou autre, absolument pas. Mais c'est une jolie langue parlée, les musiques sont belles, les danses sont belles. Donc voilà, moi, c'est ce côté-là que j'aime. Ben. Mi aprési, non. Malo, sa fé koi, ou la ? Début de la phase. Le début de la phase. Donc, les oignons qu'on fait revenir dans de l'huile, là, tout de suite. C'est bon ? Un petit peu de poivre dedans. Parce que dans la farce de Toto, il n'y a pas de piment, il y a de la... Alors, la question, koi nou néna, koi sa prépar pou nou la ? Mé moin la fine di. Aïe, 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 ben, ah, ok, la, ou ariv konm in shové sur la soupe, la. Mais non, mais laisse à moi faire les commentaires, alors. Ah là là là. Ah, regard ladan kosa néna, hein. Alors là, on rajoute... Sa, sé koi sa, Toto ? Le girofle. Le girofle. Pilé. Ékrazé, hein. Ékrazé. Donc, oignon dans de l'huile. Dans de l'huile, on a le girofle, du poivre. C'est tout pour l'instant. Ouh là là, ça va chauffer un peu. Ouais, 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 mais c'est une farce, hein. C'est pour la farce. Donc, dans la farce, il faut vraiment mettre bien les épices pour les cailles. Voilà. Ah, d'accord. Donc, c'est comme un assaisonnement pour mettre dans la caille. Oui, là, on va enfourrer la caille, là. On va enfourrer. Voilà, ben, très bien. Exactement, hein. Bon, Malo, moin oblizé ésplik in pé, hein. Ben oui, il faut expliquer, parce que si tu n'expliques pas, je saurais pas. Et après, tu sais que même aux États-Unis, pour Thanksgiving, ben, ils mettent aussi des pommes, ils mettent aussi des oranges, Ma fine di ou, la kiltir, banna i gard pa nou. Plein de choses super intéressantes dans la dinde. Oui, arèt in pé. É la, sé du thym. Du thym, hein, égrené, hein. I mèt pa le boi dedan, sa, hein. Non. I mèt pa le boi, i mèt pa le boi du thym, hein. Tout à fait. Non, mais il faut être ouvert d'esprit, très cher, hein. Il faut voir un petit peu au-delà des petits cailloux, comme on dit, hein. Déza, nou, pou nout kiltir, nou koné pa le sor de sèt lézot. Hein, bah, Toto, hein, konèt nout kiltir dabor avan de rann sèt lézot. Thanksgiving, hein. Granmèr Kal, nou koné pa, défoi nou sa rod zistoir bann mèr la, la, pou sa, kom mi té pti, ma lir dé liv, moin, sur nos légendes réunionnaises. Donk, zot la pa fé parèy. Bin, koman sa ? Ou la fé pasé le mésaz alé pa loin, à la Fnac. Tu as des livres sur les contes et légendes de la Réunion pour les petits. Ouais. Même les grands, les adultes. Mé mèm a lékol, i ésplik pa sa. Mé lékol, non. Alor, malérèzman, mé par kont, é lédikasion nasional, kosa i fé ? Ou néna des heures dédiées au créole. Donk la, à ce moment-là, La, tout dedan. La mèt tomat antretan, ma la pa vu, hein. Parske Julie té koz avèk moin, hein, sur un sujet ke mi adèr pa ditou, d'ailleurs, hein. Mé bon, é la, ladan, néna le foi avèk le gésier. É la, sa tourn ali bien, bien, bien. Mèt pa safran dedan la, Malo ? Non, non, apré kanar i vien. Hein ? Apré mèt kanar. Apré mèt kanar. Kanar i vien. Le gro kanar i vien. Donk, dézièm parti la fini la. Dézièm, non, mèm sa batay, moin la. La, sa batay ou la ? Bin, batay, moin. Bat pa li tro, hein, parske talèr i fé mal ali, hein. Hein, hein. Fé pa mal ali, moin. Fé pa mal ali, hein. Avèk amour. Avèk amour, hein. Amour, atann in ti kou. Voilà, la, li lé bon, la. Lé parti. Hein ? La fine désalé, hein. Bin, normalman, la, mi sa dékoup sa. Mi sa fé sèk dolo, mèt in pé d'luil. Ouais. É frit ali, é sa, i gard ali antié. Antié ? É apré, ou dékoup apré le... Non, non, mi sa dékoup ali. Ah, dékoup ali, dékoup ali. Mé bon. Voici, non, pa de sèl. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, ou lav ali bien. Eh, fine lavé, moin la. Fine bien lavé. La, mi sa dékoup lo zandoni la, avèk in ti pé lo so. Ouais. É pi, lo rès de sèl néna dedan. Dakor. Parske de sèl dedan la, i gingn pa tir isi, i dékoup pa la. Ah, sé bon. Ah, li sra manzab, hein. Li sra manzab ? Ah, li sra manzab. Lé bon, alor. Sa, sé pou koi sa, Toto ? Pèrsi. Pèrsi pou la fars. Nou sa mèt dan la fars, alor. A la fin oubien an kuison, pandan la kuison ? Mèt konm ou vé. Konm ou vé, alor. Lé bon, alor. Ah, osi, sa prépar... Moin, koné, moin, touzour bezoin le ti morso. Ah, le gongon, le gongon, le gongon zoignon vèr. Anfin, i apèl sa gongon zoignon vèr, moin, i apèl sa osi, koman, lé ke d'oignon, ke d'oignon. Voilà. Eh, sa, ou prépar ali pou talèr, kari poison, hein. Julie, sa, sé pou le kari poison, sa. Sa, sé pou le kari poison, sé ékselan, sa, hein, parske zordi, nou néna une tri-cuisine. Une tri-cuisine. Une tri-cuisine. Tri-partie. Alors, dis-moi. TRI, trait d'union, cuisine. Bon, je sais pas, mais oui, pourquoi pas, hein. Oui. Alors, lé ékri su le tablo laba. Ouais, ouais, kari farsi, tourn pa moin la tèt, s'il te plaît. Pourquoi ? Kari farsi, ou tourn pa moin la tèt, s'il te plaît. Ouais. Kari farsi, hein, poison tazar, tourn pa moin la tèt, s'il te plaît. Non, jamais. Et puis, rougay zandouy, tourn pa moin la tèt, s'il te plaît. Par Calix. Par Calix. Voilà. Mais en même temps, tu me dis ça, donc je suis curieuse, il faut que je dise aussi ce qu'il y a, quoi. Ouais, ouais, ouais. Quand le coq chantera trois fois, tu m'auras dénoncé. Kan ou tourn amoin la tèt troi foi, ou nora rien konpri. Tu blasphèmes, toi, hein. Non, pas du tout. Regarde le plat de Bernard, comment il est joli, voilà, le poisson dessous. Ah, poisson frais, oui. Pêché ce matin même par toi. Mé mi koné ke la télé, c'est l'art de raconter des histoires, mais pas trop quand même. Tu as pêché. Faut pas trop, hein. Tu as bien pêché ce matin. Sé ou la marl, hein ? Non, non, la, nou fine mont lé zimaz de la pèrsone avèk kisa nou la ashté se matin. Ah, ben voilà. Hein, nou fine mont lé zimaz, alor. Rakont pa tro zistoir, s'il te plaît. Ben, mince, alors. Diré ke sé ou la prépar le zin. Ah ouais, moin la prépar le zin. Le zin, et t'as veillé toute la nuit pour pêcher. Ou koné le zin, ou ? Je suppose que c'est un zin, c'est un hameçon. Ah, ben voilà. Sa i aprann pa lékol. Non, tu l'apprends, c'est la culture générale, tu l'apprends par... Voilà, voilà. Par kont, i aprann koz kréol lékol, mé le zin, i aprann pa lékol. Pourquoi faire fixation sur créole ? Bon, alé, bon, alé, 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 nou va retrouv talèr. Nou va retrouv talèr. La, ou dékoup ali an morso. Ben, mi koup pa tro rondèl fine parske sinon li va grené. É mi vé pa li grène. Hein ? Ou vé pa li grène ? Non, non. Fo lé kréol, mé sé zariko, sa. Fo lé kréol pou konprann ke la grène, hein. Voilà, tu veux pas que ça se décharme, que ça se délie. Voilà, que la viande soit bien solide. Dégrène. Il faut pas i dégrène. Fo pa i dégrène. Alé, rod tomat. É na in pé i dégrène pa, i angrène. Ah, sa, sé vré. Hein ? Alors là aussi, lé konpliké. On regraine. Ouais. C'est compliqué aussi. C'est compliqué. C'est compliqué. Hein ? Alors, c'est péjoratif, angrène, hein. Quelqu'un qui est engrainé. Voilà. Quelqu'un d'engrainé. Ah ouais. Ouais. Moin, zot lékol, moin, néna dé prof de kréol laba, lékol. Ah, Seigneur. I aprann azot sa. Ah, ou arèt, bann prof de kréol, sa mont o kréno pou toi, la. Arèt in pé, hein. Qu'est-ce qu'on a à faire, nous, si on parle pas suffisamment le créole à l'école ? On met pas un programme pour le créole. Moi, personnellement, il faut en parler. L'évolution des langues, genre, européennes, l'espagnol, l'allemand, le chinois. Toutes les langues, en fait. Pour moi, c'est pas que le créole, mais il faut être aussi ouvert sur le monde. Donc voilà, quoi. C'est bien. Mais les autres langues aussi, il faut développer. Parce que nou marmay osi la bezoin d'avoir une ouverture sur le monde. Ousa domoun té blonn, Malbarèz té blonn avan. Exactement. Ousa Malbarèz té blonn avan, Calix ? Hein ? Sa sé dévlopman sur le monde, sa. Avec Calix, ah. Bon, alé, bon, alé, bon. Calix, d'apré ou la, néna ankor sèl dedan, oubien la poin, ya ? La pi sèl, ya ? Gouté, gouté, gouté. Bon, Julie, gout in kou si néna ankor sèl dedan, la. Ah ben, écoute, tu me diras pas ça deux fois, hein. Sèl, hein. Arèt manz koshon, mi manz le por. Voilà. Mi préfèr ou di koshon, ou di pov, mé arèt in pé le bann koméraz, hein. Sé bon ? Dakor. Voilà, la fars i avans. Bin, in zoli koulèr, hein ? Hein ? Bin, la fars, sa donn in koulèr, la. Bin, é poison, i manz pa ? Bin alor. Bin, Julie, poukosa fini gout inn, li gout lot ? Sa mont ke toi, sé, ou mèt touzour sa kuiyèr. Elle est bonne, hein. Ouais. Lé bon ? Ouais, la gout. Lé bon. Ma pa gouté, moin. Bah, goûte un petit peu. Attends, je te tends. Atann, ma pran in ti morso konmsa. Lé sho. Ma gouté. Lé bon. É la, ou aroz zoignon vèr tout de suite dessus, konmsa. Pèrsi, pèrsi, eskiz amoin. Pa zoignon vèr, pèrsi. Toto, ou la bann fars, lé koupé o kouto konmsa, méyèr ke kan lé a la mashine, hein. Ah oui. Hein, é mèm le, non, na ke le zézié k'ou la pas a la mashine, hein. Zézié, ou la pas a la mashine ? Ouais. Par kont, le foi, koupé o kouto. Ouais. Voilà. C'est excellent. Par kont, konm momon osi, èl i fé sa fars, èl i koup son zézié o kouto. Zézié o kouto ? Le zézié. C'est excellent. Ah. Avec le petit vin et tout dedans, mé la, poin de vin, poin rien dedan, la. Tu as pas mis de vin dedans ? Ah non, non, la, Toto la fé in fars de plus traditionnel ke sa, la poin, hein, Toto ? C'est-à-dire que dans la farce traditionnelle, on mettait pas de vin. Non, pa de vin. Non. Mé na bonpé de jan i fé la fars, i mèt pa de vin dedan. Ils mettent pas de vin ? Non, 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 non. Calix, ou la fé rebouyi ali in ti pé. Tiens, in ti pé dan le zandouy la, hein ? Ankor in pé de sèl. Lé bon, in pé de sèl. Sa koup le bébé ? Hein, na in bébé ki la dékoupé. Ah non, koup pa le bébé, hein. Oh, sa trap in pé tomat. Tiens, zis in bout de tomat. Hein ? Sa, sé le gro sitron qui est là depuis 15 jours. Depuis quelques émissions, il est là, hein. Sa, sé in pamplémous, sa. Sa, sé in pamplémous, sa, non ? Patrick Cabane la di anou, sé in sitron. Sé in pamplémous. Lé kroizé. Lé kroizé. Bon. C'est aigre. Lé èg. Oui. Hein ? Francisco, koman i lé ? Francisco, mintnan. Atoumane, Francisco, Francis. Nou na tout kalité le non, Francis, isi, hein ? Ah, bin, lé mèt amoin tout kalité. Non, pa grav, sa. Francisco lé zoli osi, hein ? C'est italien. I fé italien ? I fé italien. I fé italien, alor. Voilà. Ah, bon, i fé italien. Franco, Francisco. Lé bon, alor. Voilà, on aime bien. É sa, sé zoignon vèr apré le pèrsi k'ou rajout dan out fars, hein. Voilà. A la limit, si navé in ti morso de pin, té bon, té gingn manz avèk tout de suite, hein. Avan d'anfourn ali la, kosa ou di, Julie ? Ouais. Hein ? Ouais, ouais. Ouais, ouais. Normalman, la, hein, kan lé konmsa, ouais, la, sé in zone d'œuf. Ah. In zone d'œuf pou dékorasion. Dékorasion. É lé sèrvi konmsa. Mé konm mintnan, moin, mi sa fé o fouré, mi oblizé rajout in ti pé pomdetèr. Ah, la, sa rajout pomdetèr dedan, hein. Pour avoir un petit peu de volume. Voilà, pomdetèr dedan. L'image est prise. Ah oui, l'image est prise. La, Toto, lé pomdetèr ki té rapé, hein. Voilà. Mé kèl diférans ant rapé é krazé la ? Parske lé parèy, hein. Hein ? Mèt pa tout, hein ? Omoin konmsa, li sra pa tro pomdetèr, hein ? Hein ? Parske ou lé restoratèr, Julie, ouais, é ke ou vé gingn in ti pé moné dsi, ou mèt in ti pé plis pomdetèr. Ça, je savais pas. Hein ? N'est-ce pas, Malo ? Hein ? Bernard ? Hein ? Si ou lé in restoratèr, ou vé gingn in ti pé plis la moné, ou rajout plis de pomdetèr. I apèl sa mèt, azouté pou gingn plis. Pou gingn la kantité. Hein ? La, non, nou rajout pa pou gingn la kantité. Nou éséy d'ékilibré, nou, la, hein ? An matématik, fo azouté, non, pou gingn plis, non ? Ben, ça a toujours été comme ça, non ? Dis les termes, Bernard, tu as dit les termes. Ouais. Ma pa tro konpri le sans, mé sé pa grav, hein. Regarde ça, comment il devient onctueux, là, maintenant, hein. Ah, Toto. Pomdetèr dan la fars, sa, par kont, mi koné pa. Mé Toto, i pé rajouté osi kan ou manz avèk in morso de pin konmsa, non ? Eh, fo voir, pomdetèr, i pé pa. Sé bon ? Sé bon. Vas-y. Sé bon, hein, pomdetèr i donn in bon gou, Malo, hein. Lé bon ? Mé lo ti gou poiv osi dedan, i san ali, in. Ah oui. Ti gou poiv, in. Bien, bon. Sa, sé dé poulé an miniatir. Des petits, petits poulets, des petites dindes. Ouais. Toto, ou la pa ont ? Fé amoin le... Ou la pa ont ? Le zafèr la. In ? I fo ou lé pik. Atann, moin lé rod lé pik pou, in ? Rogard la grosèr sa, Julie. Sé prèsk a la limit, koman i va dir sa ? Bin, in krim. In ti pijon. In ti pijon. Li lé ankor pli pti ke le pijon, li, in. Ah oui. Parske le pijon lé in ti pé pli gro ankor ke lé kay, la, in. É la, ou atak tout suit, tout fé, ou gingn zandouy, la, in. Konmsa, mon zandouy i tous pa lo fon. Voilà, in. É apré, li na le tan de kuir. Ah, in ti pé. In, li va alé, in. In ? Li va alé. Papa. Ladan, na ke zoignon dedan, in. É la, ou mèt lé zandouy dedan. Bin, mèt pa de sèl ditou, pa tro zépis dedan. Ah, pa de sèl, parske sinon sa, bin, va, ouais, de sèl, ou pé razout apré, in. Voilà. Sa, sé le rougay de zandouy. Sa, le rougay de zandouy, sé pa Calix. Voilà. É mi ésplik pa ou kosa Toto la di gran matin. Kosa li la di ? Non, mé mi dira pa. Mé di amoin, sé... Non, mé mi dira pa. In ? Di dan mon zorèy. Non, non, zot i gard télé, zot va antann, zot va trouvé. O débi de lémision. Ah bon ? Ouais. Ouais, moin, mi mèt ti piman ladan parske, ouais, sa, le ti bout koupé déza konmsa la. Ouais. Sa i fé fromaz o piman. Ah, dakor. Sa mélanz avèk. Mé apré, la, ouais, apré, parske dan lo zandouy mèm, la pa rien. Non, la, lé déza for, la. Gout in ti bout, ouais, Julie. Pa ninport, pa tro, la. Aujourd'hui, c'est la journée des goûtages, hein. On goûte de tout. Aujourd'hui, i gout, i gout, i gout, i gout. Ah, mami, i èm la... Bin, ouais, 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 erèzman, moin la pi tro la gout, in, parske sinon, sa... Ou gingn mal o bra, sa, la, ah, mé non, gingn mal o doi, mal o pié, mal o zounou, mal o shevi. In ? Madam, médikaman i pas pa tout sa. Mé mèm asé, an mèm tan. Ouais, ouais. É si, i pas kan mèm. É, sa, li done in médikaman osi. Pa Jean-Claude. Mé bon, ma pran. Ou la vi ki té pa ou. Ou la vi koman ou pa. Oui, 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 oui. In plasebo, koi. Pa grav. Je te ferai mon placebo. Voilà, donn amoin in plasebo. Personnel. In, sé bon. Ok. É ou razout in pé de vèr dedan tout suit, alor ? Ah, le gro, le gro, le gro. Le gro, le gro, le gro. É la, ou la anfourn ali dedan, in, dan la kay konmsa, é ou pran dé pik, dé toothpicks. É la, ou fèrm ali konmsa. É voilà. Donc là, je fais du bourrage de caille. Pas bourrage de crâne, mais un bourrage de caille. Bourrage de caille, hein. Pas bourrage de crâne, hein. Non, pas bourrage de crâne, attention, hein. Ouais, ouais, un bourrage de canne, hein. Ouais, ouais. Non, bourrage de caille. Voilà, ou mèt tout à l'intérieur konmsa. Fèrm ali apré avèk in ti pik. Et on va, voilà. La, i fé rant ali bien, bien dedan, konmsa. Et tu fais cuire comment, au four, ça, ou... Non, on va faire à la marmite, là. À la marmite. Ouais, ouais. Normalman, sé o four, mé konm nou na in ti problèm o four. Ouais, donk, on va faire à la marmite aujourd'hui. Hein ? That's perfect. On peut même mettre un petit peu de pomme ou d'orange dedans, ça fait bien quand même. Ouais, ou pé agrémanté in ti pé konm ou vé, hein. Tu peux faire comme tu veux, voilà, à ta façon. Voilà. Et pour les fêtes, il peut être une idée, ça, hein. À la maison, tranquillement, avec ta jolie déco. Ouais. Ça peut être, des petites cailles farcies comme ça. Ouais, hein, moi j'adore. Ouais, ouais. Ça peut être joli. É la, ou la razout in ti pé koi dedan la ? Vinèg vaniy. In ti pé de vinèg de vaniy dedan, hein ? Ouais. La mélanz vinèg de vaniy avèk le poisson. Voilà. Pou le ti kari poisson. Pou anlèv in ti pé le kru, di amoin, hein ? Voilà, voilà, voilà. Ah, dakor, alor, ok. É apré, pétèt a la fin, nora in ti parfin de vaniy. Bin, kisa ? Hein ? Kisa i koné ? Hein ? Mé bon, alor. Oui, Toto. Di ke sa i pran pa. Hein ? Di ke sa i pran pa, pa le mont. Pran dé pti. De pin. Ah, de pin ? Lé bon, moin la di. É la, Calix la razout dan son rougay zandouy dé tomat. Des tomates bien rouges. Voilà, lavé dé zoignon déza o fon. Voilà, ça colore le cari là. Et là, tu as aussi les oignons qui crépitent dans la marmite, mais tout doucement, à feu doux, pour éviter justement de décharner les andouilles qui sont entières. Voilà. É la, li va razout in pé, li la di le piman, li razout pa zordi dedan, mé par kont, pétèt in ti pé safran, mi koné pa. Peut-être un petit peu safran. Ouais. Ah, ou lété safran. Fé rouz, fé rouz, li di. Ah, di fé rouz zordi, alor. Mé safran, ah non, mé mi koné pa, moin. Le blanc rouge. Koman ou vé zordi, avèk ou san safran ? Mais moi, j'aime bien le safran, mais s'il veut faire... Bin, mèt in ti pé safran. Safran i gingn in ti pé lo gou osi, ou koné. Fo pa mèt bonpé, in. Omoin, konmsa, mèt in ti pé, ouais. In ti pé solman dedan, zis pou la koulèr. In ? Ah, pi la. É la, ou la rajout in ti pé safran, in ? Li yèm Alba, li yèm safran. In, li yèm, li yèm safran, non ? Li yèm safran. Li yèm safran. Voilà. Apré, li donn zoli tin. Ah oui, sé vré. Pi bezoin mèt fon de tin. Ah bon ? Fé a baz de safran, lé bon pou le vizaz, Calix, sa, sé in antioksidan. Sé kan ou fé in mask de vizaz, ou pé fé avèk du safran fé mézon, mask. Lé trè bon osi, in, pou la po, in. Eh, li la sanz koulèr, li la dékonsèrt ali, safran. Ah, dékonsèrt ali mèm, sa, gèt la, gèt ali la. Koulèr oranzé, la. La, ou rajout in ti pé de vèr dedan. É bin, ou na du jaune, vert, rouge. Voilà, voilà. La, ou pé alé fé in ti kou apré. Bin. Anfin, avèk modérasion, in. Ou fé koi, la ? Non, mé... Pa konpri. Pa konpri. T'as pas compris ? Non. Ah bon ? Filmé, filmé. Non, filmé, filmé, filmé. Voilà, film ali apré. Koupé, batay, koko. Kosa sa fé ? Zinzanm. Ou va mèt in ti pé zinzanm dedan. In. Salad dolo piké, isi. Koman i apèl graton Sin-Lwi ? Ouais. Graton. Graton Sin-Lwi. Pri Baskèz èk Étèv. Alor, nou va mèt in ti sos dési konmsa. In ? Nou va mèt dan lo four, mé... In. La, la ti sos kosa néna dedan, la ? Ah, bin sa, sé sekré. Sé sekré ? In ? Ouais. Ah, sekré, alor. Alé, bon, alor. In, siav, poiv, é in ti pé de sèl, é in ti pé de ji de sitron dedan. É la, ou mas ali konmsa. In ? Gard sa koman lé pti. Alor, on malaxe la caille. Ah, i fé pitié. Asé, di pa sa, pou gèr pa manz ali. Ah, mi manz pa li, moin. I fé pitié. Mantèr. Kan i ariv dan zasièt, apré ou manz. Mi manz pa kay. Sé bon, gout sa. Mi manz pa kay. Non, mi manz pa sa. Pou la Saint-Valentin, la manz kay. Dopi kan ? Arèt. Avèk kisa ? À la Plaine, kan nou lété à la Plaine, tu as mangé. Ma pa manz kay, moin. Mé si. Non, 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 non. Il y a des témoins. Papa, momon, sèr, frèr, la manz kay, pa moin. Non, tu as mangé. Ah, mi manz pa sa, moin. Lé tro pti. Zoli, sa, in ? Bien zoli, in ? Sa, ou manz sa ? In ? Sa, sé de la volay, sa. Eh, mi sa manz, in, mi manz. In, in ? Lé bon, alor, ok. Non, é sa fé la marmit, la, in ? I èm pa tro zoizo. Ah oui, donk, kay sé in zoizo. In zibié. In zibié, ouais, konm in zoizo mèm. Grin, sa va, in ? Dopi talèr la, in ? Li kui mèm, in ? Lo grin lé kui. La pankor frikasé ? Non, non. Frikasé apré, mé li lé kui, in ? On va mettre les verres là. Lo grin zone, in ? Ouais, ouais. Grin zone. Ok. Bien rouz, in ? É la, ou lo fé a luil, in ? A défo du four, in, Toto, in ? Voilà, ouais. Ke Toto noré préféré o four, in ? Oui, oui, oui. Voilà, in ? Atann, kraz graton, fé in ti rougay tomat avèk graton. Sa fé in ti rougay tomat avèk graton. Voilà. Eh, di don. In ? Ou la vi, sa fé in ti rougay tomat avèk graton. Top, sa. Lé gayar, in ? Ah, sé bon, sa. Ah, sa i krom, sa, in ti rougay tomat, i krom. Ah ouais, lé graton. Tomat, lé griyé é tout. Bah, là, tu as une bonne idée, là, ce midi, comme ça, hein. Allez, allez, bon, on sera tout en porc ce midi. Voilà. Non, voilà. Par contre, on a du poisson aussi. Là, du poisson quand même. Et puis, on a Andy là aussi, qui est venu qui vient avec ses salades. Et voilà. Parce qu'on a une salade à soir, aujourd'hui. Ouais, ou lé bien, Dina ? Oui. Fraîchement coupé ce matin. Fraîchement coupé. Dans la cour. Du jardin. Hein ? Du jardin de monsieur Joël, celle-là. Ah, mais le voisin. Voilà, on va dire. Le voisin. La famille, ça. Oui, là. Lé bon, alor, hein. Alors, il paraît que nou mank in ti pé de sos à l'intérieur que la dernière fois, banna la fé. La sauce. La sauce pour la salade, là. La sauce à la salade. Oui, la vinaigrette, non, ankor. Ah non, ankor. Non, non, nou néna, nou néna. Voilà. Oui. Hein ? Donc, ben, il reste plus qu'à juste à nettoyer. Parce que lé rar nou fé salade isi, nou. Oui, mais là, hein ? Mais là, c'est bien pour le midi, comme ça, quand on a beaucoup de porc, il faut avoir un peu de végétation avec, c'est important. De végétation. En plus, elle est belle, la salade. Rien à jeter, là. Là, voilà, elle est bio. Oui, faut juste laver. Voilà, ok, alors. D'accord. Ben, lé bon, non ? Ok. Ben, Krishna, koman i lé ? Ça va bien, Jean-Claude, bonjour. Hein ? Lé bien. Ou koné kisa sa fé salad ? Hein, kisa sa fé salad ? Mé regard, hein, le ciel. Ouais, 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 non, mé ou dézign konmsa, mé moin, mi dézign aou osi, la, hein, konmsa. Sé sa, sé salad ? Ah bon ? Sa la désidé konmsa ? C'est gentiment dit. Vas-y. Mé la, sa ou fé. Kan ou demann zantiman konmsa, i gingn pa di non, li. Kosa ou va fé ? Parske nou lé dan télé. Nou gingn trap ali, ouais. Koman i lé ? Mi voi, mi voi. Le nom Krishna mèm, mé sé Gopi. Kan Krishna té parl a sé Gopi, li té in charmeur. Ben voilà. I gingn pa di non, i gingn di Audrey Salade. Ben, bon, alé. Antann sa, Dina ? Bon, bon, bon. Ah. Bon, bon, mé la, sé avèk zot salad, alor, hein. Sé pa lé mien. D'accord ? Sé lézot. Kosa i ariv, kosa i ariv ? Regard la, avèk la kri laba. La, avèk la kri laba. Ah, oui. Eh, nou, voilà. Nou fé salad, zot la. Nou fé salad. Eh, eh. Talèr nou va gouté, lé bon ? Lé bon. La, nou va alé dan tout. Kari farsi fason Toto. Hein ? Ben la, ou la rajout in afèr dési, la. Salad vèr. Hein ? Julie. É Andy, la, ou la rajout, ah, ou la rajout salad. É nou va gouté, lé bon ? Nou va gouté. Apré, nou va dir sa. Lé bon, dakor. Hein ? La, sa fini. La, sa fini. Alé fé rougay graton, la manièr bann vié zansèt la Rivièr Sin-Lwi té i fé. Hein. Sé sa, kamour, Alain. Ah oui, de tout fason, la kuizine, pou èt bon, la, i fo fé kamour, sa. Ah, oui, bon, Malo osi, la kontribié, hein, gard, Malo vien rajout piman dan le... Non, la piman, kotomili. Kotomili, piman kotomili. Voilà. Avèk in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl, in ti pé d'sèl. Kotomili, la, demoun kan fine manz sa, i koz bonpé apré, non ? Koz bonpé, oui, mé ou koné, sa, sé parèy lalkol, sa, kotomili, la, kan fine manz sa, hein, out lang i tourn in pé. Ben, ou koz in bonpé. Défoi mèm, ou pran téléfone, ou apèl radio, ou koz an radio, tout. La di, démèrd ali èk son kari bisik, mèt kotomili si li vé, nou manz, nou. É pa sa, i mank kotomili. Mé sé Calix, sa, i mèt kotomili dedan, hein. Ah bon ? Sa, sé Calix, sé Malbar, sa, sé télé sa, ou i mèt pa ou, hein. La Rivièr Sin-Lwi, la Rivièr Sin-Lwi, la mèt pa kotomili laba. Dopi ou parti laba, ou la mèt ? Dan lès. Ah. Eh, zoizo de lès la amenn kotomili laba. La, dakor, la fann lé grin. Ben, fann lé grin. La fann lé grin, ouais, ouais, ouais. É la, ou tann pil in ti pé tomat. Ouais, in ti pé tomat. Hein, é la, ou rajout le tomat dan out rougay graton, dan lekèl nou na le piman avèk kotomili avèk de sèl. É la, ou sa mélanz tout sa, hein. Ouais, exactement. Dé ti zoignon osi apré. In ti morso zoignon. Si ma pa ariv a koté ou, nou koné, nou nora dé ti zoignon dedan, hein. Le ti zoignon lé la. Ah, le ti zoignon lé la. Hein ? Eh ben, ouais, ouais. Ben, nou fé in ti koukou ti zoignon de Saint-André, dan lekèl nou la parti manzé la semèn. Ah, ti zoignon, i apèl ? Ouais, le ti zoignon, aux Petits Oignons. Ah, dakor. In restoran, hein, néna a Cambuston, kèl adrès, sa ? Ah, Cambuston. Dakor. Saint-André. Dakor. É i manz bien. Hein, ah, néna lé sushi, ah, in ti pé de tout. Shinoi, tout. Na tout, na tout, na tout, hein. Varié, dakor. Aux Petits Oignons, Saint-André. Aux Petits Oignons, Saint-André. Voilà. Hein ? Na i gout ayèr. Lé bon. Mé le pilon de kalou lé éfikas, hein ? Sé in moyon kalou. Toto, dopi la kas le kalou, la pa ankor ranplasé. Lé bon, lé bon pou kas kalou, la. Ah ben, na avèk Toto, lé bon osi, hein. Avèk Toto, koman lé bon ? Ok, sa i tonm pa mi zépis, sa ? Ba, néna bak dan la, sa bak Calix. La bak, sa Calix. Calix, kosa bak i fé la ? Té, mon bak, ben, sa tousèl, ma pa vi. Ben oui, gard tout bak ousa lé. Sa i sort loin, sa. Ben, ke Julie i pèrd son bak dan in marmit de ri, mi konpran. Mé Calix osi i pèrd son bak. Calix la pèrd la bak. Gard le bak ousa lé. Manu, sa i sort sa. Demann ali ousa sa i sort. Ousa bak lé sort. Ousa bak. Li la kozé, li la kozé. Ben oui, mé di anou mintnan. Kan la komansé. La koz an anglé, Singapour. A Singapour. Ah. An anglé avèk dé Shinoi, épi la fali parlemanté. Parlemanté ? Ah oui. Ah. Diskité, fé bès le pri. Fé bès le pri. Dakor, alé, bon. Ouais. Voilà. Sé in kou d'poin amérikin, ou lé la ? Hein ? Dakor. Bon, lé bon, lé bon. Mé la, sa sort, moin. Ouais. Alé, bon, i avans, la. Rajout in pé dolo dan le kari. Yes, sir. Na rienk aou ki donn ali, di ali fé in afèr. Non, di li, nou, ah, nou dé antann nou, ben. Ouais, ouais, non, la, nou va mèt dolo. Ouais. I fo zandouy la, i kui. Fonn dan la boush. Voilà, voilà. Ben, mé apré, lé pa évidan, la trip, hein. La trip fé pa kui konmsa, hein. Ah ouais, non. Ou mèt dé ti gro piman dedan apré. Oui, oui, sa la, dé ti gro piman. Bon, alor. Vit alé, vit alé. Ok, alor. Asé ? Lé bon ? Eh, néna zafèr si la porteuse d'eau, sé koi ? Hein ? La porteuse d'eau. La porteuse d'eau. Sé pa mal. hein, c'est qui la porteuse d'eau ? C'est un film, c'est un livre, c'est un quoi, ça ? Non, ben, mi poz azot la késtion, mi koné pa. La porteuse d'eau. Ça me dit quelque chose. Azot profésèr, i di pa moin rien, non. C'est un livre, mi suppose. Alain, demann Alain, demann Alain. La porteuse d'eau. Demann pa, ou koné pa. Porteuse d'eau. Donk sé in madam parske sé euse. Oui. Donk porteuse d'eau. Donk sé in madam forséman, é li port de lo. Port de lo. Voilà. Ben. Voilà, mi koné lontan, banna té port dan dé grush su la tèt. Oui. Oui. Ouais, é si ou la lu la Bib, ou koné ke lavé dé fanm ki té alé shèrsh de lo dan dé pui, hein, ke té mèt dé grush, on appelle ça des cruches, hein, des cruches d'eau sur la tête et tout ça. Donk, forséman, té apèl azot dé porteuse d'eau. Mé ma vi in film, moin, mi pans. Mi pans ke pétèt ou la vi in film, sété pétèt in adaptasion. Eh, laz i rant la, lé bézé. Ah, lé bézé. Lé bézé. Ben, lé pa grav, nou va rodé apré. Fini. Fini. Nou va rodé apré. Ah ouais, pa grav. Porteuse d'eau. Sé pa pèrdi. Ouais, ouais. Kosa ou fé avèk zavoka la, ou la ? La, ou la trouv dé zavoka déor ? Mé té kalkilé pa sharzèr de lo la. Pa sharzèr de lo. Non, la, donk, pa porteuse de l'eau, hein, sharzèr de lo, hein. Sharzèr de lo. Sharzèr de lo. Sharzèr de lo. Calix, ou la tronpé. Ou la tronpé. Mé ou la fé ésprè. Non. Ou la fé ésprè. Ah bon ? In sharzèr de lo. Sharzèr de lo, sé ki ranpli de lo. Ah, é le porteuse d'eau, sa i port de lo. Sa i port de lo, ben. Dan la vil, la, sa i sharz de lo, sa i ranpli, voilà, é sa i port. Ah, fé in ti koukou, mon kouzin, mon kouzin. Ah. Fé in ti koukou, Philippe, Philippe. Philippe ? Philippe, Philippe Virin. Ah, Philippe Virin. Ali i donn de lo demoun. Ouais, ouais, ouais. Ali, in sharzèr de lo, li. Non, non, li donn de lo, li. Li donn de lo demoun. Koman i apèl sa, ou ? In sharzèr de lo. Sharzèr de lo. Li sharz le kamion de lo. Hein, é apré, na anou. Anou, ben, ki boi de lo. Ki boi de lo. N'est-ce pas ? Il faut, hein. Ki boi de lo. Voilà. Ouais. Calix i di, Virin i donn de lo. Mé kisa i pèy ali ? Anou. Ben, ou boi de lo. Ah, mé sé sa partou, sa. Bon, koukou. Eh, koukou Philippe Virin. É on dit koukou Philippe Virin. Koukou son madam osi. É, hein ? Koman i apèl, Robert. Robert. Koukou Robert. Voilà, lé bon. Zavoka, zavoka la kour. Zavoka, zavoka koulèr shokola. Dopi kan zavoka té koulèr shokola ? Kan li fine gaté ? Hein ? Ah, zot osi la. Hein, Krishna, ou la vi zavoka koulèr shokola, ou ? Non. Non, moin, moin la zamé vi shokola koulèr zavoka, moin. Ah, kan la po li lé maron, kan la po li lé maron, li lé shokola, shokola mèm, hein. La po. La, pa lo zavoka dedan, la. Lé fondan. Ou lé paré, fé boi laba, lé lit. É la tonbé, la tonbé, sa. Li vien trapé. Ou pa tir anlèr trapé ? Graton, rougay graton. Rougay graton. La, nou, é zavoka avèk rougay graton. Ouais. Rougay graton dan pilon, hein. Hein, avèk zavoka. É la, rougay graton. Ou mèt in ti pé tomat dedan. Ah, voilà. La Rényon, la ras i mélanz, ben, sa osi i mélanz. Ah bon, ou mèt in ti pé tomat dedan, voilà. Zavoka graton. Ah la la la. Lé bon, hein ? Zavoka graton. Lé bon, ti gou koton mili, i relèv, hein. Lé bon, ok. Malo, kosa ou antrinn fé ou la ? Le grin. Ah, ou antrinn frikas le grin. Zariko rouz, lé bien rouz la. Hein ? Ouais. Zariko la lé tèlman rouz ke défoi la, ou pé noy aou dan, gard sa koman i lé. Sa sé in rouz. In rouz bordo, hein. Ah, la sos i roz ananas. É la sos i roz ananas. É la, de luil dan lekèl ou va mèt in ti pé zoignon, in ti pé de tin, in ti pé de poiv, in ti pé de lay. De sèl. De sèl. Sé tou. Hein ? Voilà. Si domoun konm la i gingn pa fé frikas in grin la. Koman i fo li, kosa i fo dir ali ? Li marshé. Non, fo dir gard télé. Ah, ou té, ah, ou la. Non, gard télé. Gard télé, voilà, gard télé. Alor, bezoin marmit, ou rékipèr la marmit, donk la, mintnan, ou sava, pou poulé, la, hein ? Ou poison, kèl poulé ? Poison, hein ? Sé bon. Zot, dé kosa i ariv azot la ? Zoignon vèr, in ti pé. É la, larivé, la di konmsa, atak zoignon vèr, atak pèrsi. Sa, pa sa, fo, ah, ouais, ouais, ouais. Li la di zantiman, hein. Li la di zantiman. Ah, lé bon, alor, ok. Sa fé in ti galèt. Ah, ouais, lé bon. Salad fini ? Banna fini salad. Salad, ben, la, bon, la. Ma alé trap lo vinégrèt, moin. Ou koné ousa i lé ? Ou koné ousa i lé ? La vi. Bon. Toto, i avans lo kay ? Ouais. I kui, hein. Fo razout in ti pé dolo tazantan, hein. Oh, ouais. Sé Roland ki ariv la. Oh, sa fé in piman. In ti rougay, in ti rougay dan la katine. In ti rougay. Ah, ou na in rougay dan la katine pou fé. Mi voi ali la, gard ali la. É tomat, la fine griyé. Ah, la. Ah, la, dakor, mé bon, alor. Sé pa bon, ou fé for, sa, moin. Ou fé for. Ah, ouais, ouais, ouais. Moin, anvi manz in rougay dakatine. Moin la di sa dopi talèr. Na lontan nou la pa fé rougay dakatine isi. Bon, nou atak sa, alor. Ah, ti la antrinn. Hein ? Ti la antrinn. Sa ou fé avèk dé zèf ? Dé zèf, ben, sé pou lé zanfan, kan i ont fin, fo lèr doné. La fin. La fin. Ouais. É kom la pankor fini kui manzé, donk, avèk dé zèf pou sa. Hein ? Di mèrsi a mésyé Calix. Hein, sé Calix ki fé dé zèf pou zot. Avèk tout sa farine la, zot i trouv ankor le moiyin de dir, oh, zot i vé dé zèf frit. Ah, ben oui. Mé apré, pétèt le poison va pasé. Ouais, mé bon, la, in ti pé tar, donk du kou, fodra manzé. I fodra zot manzé, touzour. Voilà. Donk apré, zot i va prann le rès apré, voilà. Ok, dakor, alor. Sa, le koulan, sa, demin. Sa, koulan ? Ouais, oui. Sé kroulan, kroulan. Kroulan. Bernard, on a tout ce qu'il faut là. Hein ? Hein ? Maji la pli. La pli de maji, na dé mazisien solman ki rès isi la. Na ke dé mazisien. Ouais, la pli de maji, donk, si, ah, bon. Sé pou koi mèt dan le zèf ? Pou mèt dan le ri èk mon marmay. Hein, roukou amoin, s'il te plaît, ou na pa le zong. Ma pa le zong, kas mon zong apré. Pa grav, sa vo myé kasé tout lé mien. Mé va kout pli shèr. Sé pa sa. Le poison la, avèk sa, nou la kou la. Mésyé Roland, Roland Padavatan, koman sa va, mésyé Roland ? Très bien. Na lontan nou la pa vi aou. Ah oui. Hein ? Lé bon. É la, sa asiz Bernard, son kari poison. Ah bon ? Alé, mi gard aou bien, Bernard, koman ou fé sa. Ah bon ? Lé bon. Alé, on fait ça. In ti pé le tin, zoignon. In ti pé le tin mélanzé èk zoignon dan luil, hein ? Ouais. Voilà. É la, ou la vi son ti zasièt, koman lé zoli, hein ? Koman la, kom dan tan lontan, bann kréol lontan, té fé kari la, hein ? Bin, konmsa mèm i fé. Konmsa mèm té fé. Ah. Voilà, donk, zoignon, in pé le tin dan luil. De sèl, ou mèt dedan ? Sa mèt la. Sa mèt de sèl. Ah, mèt in ti pé de sèl la, hein. Voilà, in ti pé de sèl. Ah, ou kuizine in ti pé, ou kuizine avèk gro sèl oubien sèl fin, ou ? Ah, bin, i mèt gro sèl mèm. Gro sèl mèm. Lé méyèr, i gingn bien préparé, tout. Ah, i paré bann madam i itiliz sèl fin, bann mésyé i itiliz gro sèl. Lé vré, sa ? Ah, bin, ou koné, ti ash kout gro boi. Ti ash kout gro boi. Ah, lé bon, la, ok. Donk la, ou atann nout zoignon bien, i rovien bien. É tout de suit apré, sa sé son ti astis, sa. Regard sa, hein. In ti astis, hein. Li pran bann ké d'oignon, la. Oui. Ou koné lé ké d'oignon, la, hein. É la, bin, Julie la retrouv anou, la, Julie. Oui, coucou. Hein, ou la vi mésyé Padavatan. Ah, bin oui, mésyé Roland, sé in plézir kan mèm de retrouv aou. Mésyé Roland Padavatan, hein. Ah, bin oui. Nou retrouv anou parske nou lété, bien sûr, nou lété ansanm, nou lété ansanm dernièrman, pou, à Bruxelles. Voilà. Voilà. Pour aller, et puis, ben, on a rencontré aussi la députée européenne, Maxette Piabakas, donc c'était vraiment très, très intéressant. Nou la pas in super moman laba. Voilà, é bien, bien, atann amoin, bien, atann amoin la. Alor, bien, la, sé koi ? Mèt lo lay, hein. Lay. Lay, zinzanm ? Non, zinzanm lé la, apré, nou mèt. Zinzanm apré, hein. É bien la, i mélanz pa lay èk zinzanm, li, hein. Ah non. Non, non, bien la, sé lay avan, zinzanm apré. Ah bon ? Ah, mé mi koné pa, sé son stil, hein. Hein, si li désid konmsa, li. Shakinn son mod. Bin, shakinn son mod. Hein ? Shakinn son mod. É la, nou na zinzanm tout de suit apré, hein ? Ti kari poison. Hein ? É bin, mésyé Roland, ou voi, la sos lo kari poison la, lé inportan sa, hein ? Ouais. Hein ? I fo vréman ke sé li ki kont, hein. Si la sos lé raté, ah oui, lo kari poison lé raté. I fo ke lé in pé bien épisé osi, parske sé sa ki donn bien lo gou osi o poison. Voilà. Déglas in ti pé de lo. Hein ? Hein ? Déglas pa èk lo rom. Ah. Hein ? Amoin, défoi, mi déglas in ti pé èk lo rom, moin. Ou la vi konm mi fé mon kari poison ? Ma vi. Sé sa osi ki donn du gou, sé trè bon. Ah ouais, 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 in ti pé, hein. In ti pé, hein. Mésyé Roland, kosa ou kuizine zénéralman ? Amoin, mi fé plito masalé. Masalé. Oui. Hein ? Sa, ah, konm Julie, alor. Ah, masalé. Julie osi, masalé. Masalé kabri. Bin. Kabri, poulé. Ouais, ouais. Hein ? Ah bon. Hein ? Nou mèt lo piman. Sa, sé lo piman. Ouais. Mé fo pa kroir, hein, parske li lé vèr konmsa, li lé for, hein. Non, sé gro piman, hein. Sa, sé gro piman ke li la miksé. Anfin, li la miksé, li la kraz lo gro piman. Bin. Hein, néna in filozof la di ke l'apparence est trompeuse, et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Donk la, sé in aparans, mé fo pa kroir a l'aparans, parske la, sé in aparans tronpèz. Oui. Hein ? Oui. Montesquieu. Montesquieu, tout à fait. Grand philosophe du 18e siècle. 18e siècle, exactement. In pé safran dedan. Voilà. É la, nou na linprésion vréman ke na piman dedan, la. Sa fé in gro plan, la. Regard sa, hein. Na linprésion ke na piman. Alor ke sé gro piman. Gro piman, oui. Gro piman. Hein, gro piman lé pa for, sa. Sé zis pou la koulèr. La koulèr, bin, bin, voilà. Dékorasion, li. Dékorasion. Ouais, piman zashar, exactement, piman zashar, voilà, hein. Inkièt pa, sra pa tro for. Sra pa tro for, hein. É la, na in téléfone ki sonn laba. É la, tomat tout suit ladan. Parske dan se tomat-la, lé krazé in ti pé tomat moulu, anfin, tomat koupé, é tomat pasé o miksèr. Au mixeur. Pou ke la sos lé pli onktuèz, hein. Voilà. É antretan, lavé dé troi ti fèy kaloupilé, tonm dedan. É la tonm dedan. Ouais. C'est ce qu'on adore, hein. Mésyé Roland, néna in fèy kaloupilé ? Oui, kaloupilé, é sa, koton mili. Koton mili, koton mili. Koton mili, sé... Voilà, sirtou. La, mèt lo ti sos, hein. On va mettre une petite sauce de tomate, mélangée un petit peu avec des gros piments. Sa i konplik la vi. Voilà, et après, les queues d'oignon aussi à l'intérieur. Hein ? Voilà. Et ça, c'est une sauce. Une bonne sauce. Hein ? Hein ? Enfin, façon Bernard. Bah oui, mais c'est une bonne sauce quand même. Voilà, hein. Ah, ou fé de sos poisson konmsa osi, oubien diféraman ? Ah, konmsa mèm, parèy, parèy. Parèy, parèy, hein. Parèy. Hein ? De sèl, koman ou koné k'i fo razout in ti pé, ou la ? Parske lodèr. Ou la santi lodèr. Hein, i paré ke kan i san lodèr, i koné kan i mank de sèl. Ou rann kont in pé ? Eh bin. La, sa mèt lo poisson, lé bon ? Eh bon, bin la, ou razout lo poisson. Inn par inn. Sa, sé in tazar. Hein, ou koné tazar, sé in zanr de vivano, hein, in gro vivano. Oui. Mé lo vivano, li lé rouz, lo tazar, li lé vivano, mé li lé noir. Voilà, c'est ça qui fait la différence entre le thazar et le vivaneau, hein. Ah oui. D'accord. Sa koulèr. Hein. Mais sinon, c'est le même type de poisson, hein. Kosa la arivé, hein ? Dakatine la fini. Dakatine la fini ? Eh, banna la fine fé rougay dakatine. On l'a pas vu. On l'a pas vu, rougay dakatine. Bon, lé pa grav. Bon, mé la, sa, ou mèt tout lo poisson dedan. Hein ? É apré, parèy poisson la, hein, i tourn pi sa. I fo sa kui marmit. É zoué kayanm. Mé vréman, fo fé konmsa, hein. Ah, fo fé konmsa. Lé bon, alor, ok, alor. Hein ? Bon, la. Je rajoute ma touche personnelle. Ah, tu rajoutes ta touche personnelle. Voilà. Voilà. É bon. Bon, in pé. Apré, touzour mèt in ti pé. Bon, non, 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 non. É voilà. Hein, la, donk, konmsa ke dan in bon kari, fo dé min. Oui. Hein ? Fo dé min. Lodèr lé bon ? Bonne odeur qui se dégage là déjà. Ah ouais, ouais, ouais. Ça a l'air bon. In pé dolo la, kan fine tourn ali konmsa. Hein ? Parske, anfin, néna in pé d'moun i mèt pa dolo dan lo poisson. Moin, mi mèt pa ditou, moin. Mi razout zamé. Ah, zamé. Hein ? Par kont, in bon poisson la, hein. Oui. Sèt-la, i fo mèt, sèt-la, lé pa poisson rouz, sa. Li lé in ti pé dir, li, hein. Vivano, li lé in ti pé dir, donk ou pé mèt in ti pé, hein. I zèn pa, hein. É apré, i pé rès in ti pé bouyon osi. I kol pa non pli. I kol pa non pli, bin voilà, hein. Nou mèt in ti pé sa, apré nou mèt, ah, ou sa mèt in ti pé koton mili dedan. Mili. La, nou zèt pa, oui. Ouais, mésyé Roland, la, li fé koz demoun ankor, hein. Ah. Mèt koton mili dedan, ala, demoun sa kozé ankor. Hein, koné ma, koné pa. Absoliman konm kari bishik. Ah, kari bishik, parèy. Hein ? La di, lès ali mèt son afèr dedan. Démèrd ali, moin, Bernard, si li vé. Démèrd ali, Bernard. Roland, koman i di sa ? Li mèt rienk son koton mili, mèt sak li vé dan son bishik. Non, mé la, kari poisson, la. Bon, é la, ou sa zoué kayanm, alor, Bernard ? Ah, Bernard sa zoué kayanm. Voilà. Ouais. É mi, ma la apri, dan la semèn, parti manz in ti kou shé Banor, Reflet des Îles. Kamarad anou, oui. Hein ? Tanzantan, ou manz in pé laba osi, ou non ? Oui, laba, sa osi, Saint-André. Saint-André, ousa ? É sa, dèrièr légliz la. Ah, avèk Apeng, restoran Beau Rivage, oubien dèrièr légliz Saint-André. Ah ! Sal Kréol. Sal Kréol. Sal Kréol, la. Ouais, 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 ouais. Franchessia, non ? Ouais, sé sa. Sé sa. Hein, laba osi lé bon ? Ah, bin nou, ah, la proshèn foi, alé fé in tour. Bin, voilà. Lé létshi osi, sèt semèn, nou la parti o létshi Saint-Benoît. Sa osi lé bon, hein. Voilà, hein. É alor, ma la gingn in ti astis, banna la di konmsa ke kan in poisson la été konzélé, ou la dékonzélé, kan ou fé kui, zamé mèt la kouvèrtir dési. Ah bon ? Oui, konmsa. La, parske sé in poisson fré. Mé ke sé in poisson té konzélé, fo zamé mèt la kouvèrtir. Sa, sé lékip de Banon laba, Reflet des Îles, banna la di amoin sa. Parske zot poisson rouz laba lé bon, hein. Oui. Ah, son poisson lé bon, hein. É Toto osi, parèy. Toto osi, kan li fé la kuizine la, ébin, li mèt pa kouvèrtir dési, kan li fé poisson. Kan li fé kari poisson. Hein ? Sa, ouais, in kou, machin, agard Calix laba, koman tann lé aféré la, pou li koup son gro morso zoignon la. Hein, son zoignon. Li koup sa gro morso, li mèt dan son rougay zandouy. Ah bon, na rougay zandouy isi la ? Ah oui, na rougay zandouy isi la, vien oir apré. Hein ? Calix, out gingn zandouy lé bon, lé pré la, sa. Sa larg anou la. Hein, sa larg la kord, larg la kord. Sa larg la kord ? Sa larg la kord. Eh ben. Li laba, li la, li parti loin. Vien, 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 mésyé Roland, alon gardé, alon gardé. Zandouy la kouri, zandouy la kouri. Zandouy la kouri. Mé la, kosa néna sa, sé dé boulèt, sa ? Ah. Boulèt pomdetèr. É la, ou gingn zandouy isi. La, si lé pa kui, bin, li kui pi, hein. Ah, ouais, ouais. 3 èr d'tan. Kosa ou la fé, té la, boulèt pomdetèr ? Bin, la, kosa zété ? Hein, té rès in pé pomdetèr ke la mèt dan la fars pou fars lé kay. Ouais. Parske nou la fé lé kay farsi zordi. Donk la rès in ti pé, Toto la trap ali, la mèt ali dan le, la fé in ti boulèt. Mé normalman, té mèt, falé mèt in ti pé farine, mé lékol. Oui, la, li la mèt konmsa. Isi, tout zafèr aswar, zordi, fé la. Voilà. Ah, ou la gingn in pé la farine alor, hein ? Donk, ou rajout in ti pé la farine dedan, hein ? Ouais. Konbien de pla néna zordi, donk ? Ou té néna in ta. Hein, avèk in paké ? Mésyé Noir, sé pa la, mé kan mèm, hein ? Ouais, bin, di don, hein ? Parèy. Bon. É dayèr, i fodra nou atann ankor in ti pé pou manzé, alor. Pa présé. Pa tro. Ah oui. Sa va. Sa va. Dan le timing. Lé bon, la. Ou la gouté ? Ah oui. Hein. La lé o poin. Lé o poin ? O poin. Poin. O poin. Ah. Excellento. Excellento. T'as dit excellento. Hein ? Sa, néna bout i koné. Magnifico. Bin. Eh, mé i koné pa bien la, koman i lé, koman la. Domann Toto excellento, kosa i vé dir. Ah, ouais. Toto, sa donn amoin in kozman kouyon, koi. Non, li ador sa, li. Li ador sa, li ? Ah, li ador, li. Ah. Mé bon. In ti trik la fé dernié moman, sa, hein ? Ouais. Zis avèk le rès, hein ? Avèk le rès. Ah, le ti kay lé bon. Bon, Calix, sé bon, sa ? Hein ? Ti kay lé débarké ? Mèt in ti barkèt, moin, pou le ti kay, pou le tan fé dé kling, la. Lé bon. Ah ouais, momon, lékol. Le ri blan, le grin. Lé bon. Ri, grin, kari. Lé bon. Zoli ti kari, hein. Ah, tout kari, la koulèr lé bèl. Ah. La gouté, na oir. Rougay graton. In ti pé rougay dakatine. Anou konplé. Ben voilà. Bon appétit, Calix. Merci, Jean-Claude. Sa, ou la fé koi, la ? On koup le kay an dé. Ou la koup le kay an dé ? Ouais, shakinn i gingn in ti morso. Omoin, shakinn i gingn in ti morso. Lé fourré, ouais. Ah ouais, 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 ouais. Hein ? Mé la, fo gouté le ti fouraz. Ah. Sucré. Très bon. Ah, moin la fé, hein. Toto la fé. Toto la fé. Très bon, hein. On va goûter. Delicious. Bellissimo. Hein ? Bellissimo. Bellissimo, ah oui. Ah, comme disait Bernard, hein ? Ah, moin, mi fé konm Louis de Funès. Hein. Sé in gran aktèr. Kan li té yèm, li té di, delicious. Mèm té pa bon, li té di. Sé in ti manièr, ouais. La cuisse et l'aile. Non, ouais. L'aile ou la cuisse. L'aile ou la cuisse, hein, ouais. Le film, faut aller regarder, hein. Ouais, l'aile ou la cuisse, ouais. D'accord, ok. Bon. Néna afèr pou dir amoin ? Oui, sèl-la lé danzéré. Ékout bien. Ah bon ? Kosa ou na pou dir amoin ? Patron, mi pé anlèv mon tablié. Ben, mi koné pa, moin. Ah, ben, mi koné pa, moin, bon. Non, kosa ou fé ? Non, ben, banna, moin la manzé avèk le tablié. Donk, moin lavé tèlman fin, donk, moin lavé pa le tan lévé. Ben, anlèv out tablié, alor. Ben, lé bon. Ben, ou lé otorizé. Ok, ben, mèrsi, patron. On a l'autorisation. Hein ? Bon, lé bon. Mèrsi bien. Alé.